Nyob zoo na, pab no tab tom yuav khawb daiv na. Saib saib yuav lom zem los tsis lom zem na. Npoog kom ntau. Peb yuav khawb daiv na tab sis mas tsis loj, me me xwb. Nyob rau qhov no. Nroo kawg yom. Voog tuaj hlub. Daim dub ntawm tsis muaj yom. Sawv daws npaj saib na. Tho me sab pem no. Peb tsis nco, peb tsis nqa tshuaj, peb tsis nco qab nqa tshuaj no peb txhawb xwb na. Kuv twb muab rau koj tshuaj nej los. Twg ntawd na. Ua, kab pis zias saib yom. Ntsej muag kab pis zias xuaj ntawd ua luag yuav los dhia. Cov nraum voog tuaj xwb. Pawg tag no. Koj maj mam hlib qhov no tsij rau no yom. Qhov no neb sim muab cov ntoo los. Dab mus ne. Ntsawg kom tob hauv, ne ntawd dim los. Tsam rov los ne. Ua niag nab no, rho noob riag no no. Tseem muaj nab nyob hauv no thiab. Dab laug. Twb piam tag ko ne. Koj pob tw kub hnyiab. Dab vwj ncaig puas poob hauv? Twb los xub daiv no tseem muaj tus nab nyob hauv xwb. Tus nab loj kawg thiab no. Los daiv tab tseem muaj nab thiab. Nrov xuaj hauv lub pob ntoo no los thiab. Lom zem tiag tiag, peb los tas no daiv tsis qaug li. Peb kuam tsis zoo li no, tso rau tog raj hlawv tshuab ntshua pa lug no rau hauv na. Pem mus heev no ne. Nej heev tiag, nej thab kuv, kuv tuag lawm. Tiag pleg hauv. Txhawb me nyuam dawb paug no yog. Dawj ib xuab moos no tsis laib noj li. Kwv tij, leej twg paub ces qhia lawm vib thim muab daiv. Peb muab peb qaug pa taws tag li. Daiv coob dhau peb. Peb tsis muaj tshuaj. Peb muab ib xuab moos tawm no na. Tam no twb yog 9 moos pais, 9 moos pais me me lawm na. Koj twb qaug qaug yuav tuag, tsis tau li yog. Peb txhawb tsis qaug li ces peb ntaus tam no. Tus ya laib os. Hle ntxiv, hle me, hle me. Peb khawb tsis qaug li, khawb li hauv qab lawm na. Tawm loj ces peb dhia. Zoo nkag koj khau raj, nplooj tsis npaum cov pas qhov no. Li. Ob tug. Neb npuaj raug lub taub ces me nyuam tawg tag. Me nyuam loj tas tas. Me nyuam. Nej ces, ib niag no. Nej tsis yeem qaug, tag kis mam ciaj, nej yeem peb ntaus ib tug zuj zus cas. Nej ces tus noob xwb, nej tsis yeem qaug paj taws. Twb ntsiag sub li los. Khawb kom loj loj, dawb hlo. Pem ko. Tes. Nyob tus pas tsis xam qha li thiab xyov. Tag suab. Pais. Tag ces nqa khiav. Nkauj kawg thiab os. Tab sis mas muab nyuaj zog. Peb muab ntaus ntaus ntsoog tag li thiab. Xav los peb ntaus daim tiag tiag npaj no peb. Npaj no peb los tsis qaug, peb muab ntaus ntaus tuag tag nrho ntawd. Xub daim no ces tshuav noob, tshuav muaj plaub tsib tug. Daim no thiaj zoo nkauj yom. Tab peb muab ntaus zaj ntug no tawg tag. Tiav kiag li na. Xam lej. Peb xa ntev tsis ntev os. Tag kis kuv cov nyuj los mas ntshe cuag tsho pas nplawm. Tso rau hauv no tsis poob no yom. Xav los npaj no peb nplawm daiv tiag tiag. Nyob no tag nrho li qhov nej pom no, tsoom kwv tij txhua tus, leej twg tsis txawj muab daiv no ces xyaum li peb. Leej twg tsis txawj muab daiv ces xyaum li peb, peb muab yooj yim xwb peb mas tho kom tawm me me, tawm ib tug zuj zus los ces peb nplawm ib tug zuj zus. Yooj yim kawg thiab na. Tab sis mas yog tej tug nplawm tsis raug mas xa hav laj kab dai mas sau zog sau zog lawm. Ntuj tseem los nag xuj xuav thiab cas ntuj tsis pab peb kiag. Tam sim no twb yog 10 moos.